manganda ita tahono gada. Ya falu kami ba ibu ada su aya ita Yesu Keriso. Bafa omasi lo walangi ama, bafa abosa gehehani amunio. Yadu. Barawo kada bazima kane. Te almore bazura halo zinene fagadua na buasara irigi feledelu imane badai. Bameluo benda kose silima bulu, bano ulo irafefu hasambwana. Beozumada so zihonga si otarai banu asiawa, hula na iterangi sa bele-bele. Baifanui nomo anda maasambua bazi dadau ira. Baoro makara dalinga bandu si pabali-bali alita mamagira, baidoziga ira ahono bahugera. Bafahana kara gehehani amuni, bala beretai lalau libeo, simane nibe geheha kara kanatoi. Masozi patebu gano ba Yerusalema ni Yehuda, nia sangat taufi lo walani, soroi fefu soi bagulidani. Bamesozi hanga ande, baeku nia sato batobali dedera, milaromo behedera bali kera dozi ira. Batobali dedera dozi ira awali heli dedera balamane, hiza tenga banua Galilaya ira dozi sihede ande. Mahevisa batarongo lida dozi ita li badaneda bazi tubu ita. Ya ita dawa meretia badawa media, badawa gelama ago zisoba Mesopotamia, baba Yudaya baba Gapadokia bahondo baba Azia, baberigia baba Bambilia badana Misrai, babadana Libia tanu bagirene ago zipateribana baroma, nia Yehuda, ago zinomoi banuara dawa gereta badawa ara, batarongo lalawida bangobaka segedwa ande nilawo bangai. Batobali dadara dozi ira, lela ila batahege, fau malamane ke nagora, hewisa daudania. Basoza ngawa-ngawa esa lamane, simabu abusani. Iru didata romayo walangi tamuno bededeta. Ilo walangi ama sebuah faumasi. Edana dadema baba mondonongo taromalia ne, bahe baba maema ya ia moroiko zabuyumo. Tologa fa abolege hamanu suaya, baba me kema fa auno dede, bafa aboto badede badaromalisi na niyo bakagyo. Bade Yesu mangandela aga yadu. Wawai tafefu badizu aya ta Yesu Keriso salom. Ama ina talifuse niyo masio bakazu aya ta anu sawagele wa ibade denia. Kifodu dania bangaluo malkua nete migu ya iya daro Pentakosta. Eluania luo sili mabulu fanaretede bolok ehehani amoni oan. Babara uho malkane ya balu zinenge fagadua mabasara ibu kiri. Boto badadada surah lew zinenge ande surah ya Luka sama sasinenge Yesu Keriso. Tefadu babara uho malkane ifatuna kada ibisa milo benda kose ande. Pamelo ulo irafe fahasam wana ba Yerusalema. Azino iwa Yesu patuale manahaiya balu ifabu kera ni falnia. Wa ifatenge dan yakera ira ni falnia zanolo baba na melo. Baba niyai de Yesu mfebe. Ande danya ubez to balite ya marahuta darumalia ne ehe. Amaina talifuse ni masiba kusu aya. Ha ande sangurifi ya ita. Sangwa hawa tededa balala ba urida pasanolo ge ya ita. Baba abalage ha ande ifatuna kada bada tifaudu bambari uwo ke ande manis to balituho fa abalage hani amonika zango sambua. Fabala gayani amoni azango sambua dia da irama ina batalifuse aboto badededa baba abala gayha ande sara ibeba aboto badeda bazanetena bagama buula linya atabaso da dania banga wasara ibu bis fa irama ina ilo meda kose ande mi ulo ira sambana ba Yerusalem balu akara zahuli lidede ia da kada ni fahami salwa karani irama ina talifuse Roma kara danya sozi hanga si okarai banua siawa hula na itero ani sabelebele. Basi duania Roma kara dalinga wanu si pabali-bali alita wa maigira idozigo ira ba ahono bahagera. Baba alua da okara ni fahamia ama ina talipuse irege imane banga wa efa ba fahana kara gerea ni amunia bala bertai galalau libo simane ni bege hakora panatun. Baba abala gehehani amoni anda salwa kendani fahonia rege dania alwa khara wa abala sebua ya ia da labur taigo lalau libo salwa kendani fahonia bagi nutuka
Ia danya mito banga walima ifatuna keda sozi fatelu gana ba Yerusalema ni Yehuda badao ya ira sangat taufi lo walan badal fefo aboto badadera mela ira danya alua lido kagani fahanya ande irege manofu dadera lamane hana batola alua kera zimano ya mela romo behedera bali kera dozi ira ya ira sifatelu gana ba Yerusalema ande aboto badadera salwa anda ni ilara follow libo kagani fahu Yesu bahwa limoroi ba danera situmbu ya ira libangan salwa kadani fanya bagi mutida aboto badadera ya ira sifate bugana ba Yerusalema ni Yehuda hadia gelwahani tawa abolo geya sisoko kadani fanya no ibe khara ba aboto badad ta ila daladania libo anda salwa kadani fanya sitobali dania baba ngabo felizara baba ngobaka segelwa ande milau uobaha ya baba ngombaka sege buang ando milau walani fa aboto badede baba abole gege halu walani sino dania ahono bahu dani fauni irege dania la bertege la lauli bo simane ni dege ya korapan toy mo fa abole da o ama ina baba me khora fa aboto badede sito bali fanolora baba nuhuga halu fe ame enon Yesu baba nuriega ture fa mosodi da dania zalua khora bagino tada irege dania to bali fa abalera ba shomifana mutakusia bajura halo zinengende hivisa dania halo wane wa mira enoni mo fa abalo ira amaina talifusa hegi khara ya ira ni fahal ba hegi bambanua bagini tedau irege te dodo banwani ya keriso solo o keriso baba boto badedera baduria somuso dedera jadi ni fanusida badau ira amaina talifusa lisa luha dani fahanyaan tengali sino tohona la ira tengali sino te fahau ya ira faba ira bagina te ane ni fotoi bahasa roh ya. Tetapi bahasa roh soroma dan yamali ba sisoko dan fahamnya ande benar-benar moroi baba abele gehe noyo semua odedera noi be khara ba abele ba fa aboto ba dededa o ama ina irege da to bali fa abele radania omangai haleluya hewa aina tabaso bajura ande so sagoi jipateru gana ba Yerusalema ande lefe fudozi ira dania la ila gelwa hana berwa ambo fa boto badar natabaso banga wasi teledeli basoza ngawa osa lamane simabi agusa ama ina talifuso nyoma siba ko bani hasino aboto badar sangila elwaha ya ira sangata ufilo walani bagina tuda Fadu dedera wasalwa kandani fa Yesu ande libo zalwa kandani fa Yesu ande li babane bua halewe milau wala tetapi sila aboto badade lamane simabu agusan dada ni faushida di balala wawida bagini tu fa abole gehani amoni anu zino mango sambua oya ita to bali fa aboto badade heozi te foto heozi nangia baheozi duhu saya kubajo masih ya ira sangat tahu filo balang badaro mayan di bangga walima aboto badadera wa elwaha ni falua dania zalwa ko dani falnya ande libo ando sitobali famuno bapa malakoni balang sidua fa abele gaya ni amonio zango sambua dua ibe wa aboto badade ma ibe wa hasara de fa hasara de fa sambua de ama ina irege dania la halu ba shomifana na tabaso dania gama tohula zurani banga wakile efa ofeta miawa bazura halu zinini ibisa wa te do halu ande boro wa hasara de halu ge halu jin mang samboya irege la sunda wa hasara de le aroro ira baba le mangila wa tahego ya ira sino awle lidede sanguma sangawangau pada osima barusan tetapi fa abologeani amuni oda no to bali fa sara dedora be shomi fana baba ngai halu baba ando berda amai halu gehe habi baba ondandi meno fadu dededa ke keriso maka ha anda monahia baba urida baba materu fa urida maka buah halu gehe hada ya asogo ba sara dede ba lala ba urida
Zito bali danya awal huluada termasuk ita dan terlebih-lebih ita sama terus. Kalau dia jino mau samboya ita to bali pasara dededa babangai halu bakal balang stel. Fabala ge yani amonio za samboa telu ibe ekada wa amudu. Ha anu am. Samorifia ita. Ha anu same ekada fa wa amudu. Sanolo ya ita. Dadanya menoi famu Yesu. Faabalage hasino Allah kandani faham ya bagina tadao irama ina talikusu. Tobali faaro dadura. Rege danya bazura halo zininyani. Hebis sababalage hada. Ya. Duhu dania ba ibe ikada enominya Yesu. Sinonya posisi dani fahamnya bagina tadao. Bifabali kara Yesu mana Yesu bagarungko. Afa kekara fabali ke Yesu. Hana nusi kau. Dalam posisinya ira barna baba ani ama ina noso ira baba ide de abu de dera baba no hugo haleu da ada ne me fatua le mana Yesu di fabu kora yo ba ufatini khamiza no da aba aro de na ni fahuna hana le faroi ia hewa aya ia sino mana hai ba dorugo ba no ifabu ba ide ezano bua lagi he hani amoni anda sino mamu sambua tedera da tu balik fa aro bedora irege buah ira dania ba yang eloni hama ato dania ba nonya keriso majema mula bazura lo ziniani te do to wa bo to ba de ba ti do zolo o te do zolo o keriso ba yang mura eloni ira da wa aro balala ba uri di bagini kan ya amu ha ando zino mame ko da fa abu ha ando zino mame ko da fundaradu ha anda jinuma molagu keda faaro baba mati ama ini halu wage ha anda zino mango sambua ya ita sito bali faaro da baba mati we de ya balala bawi sila tebula ya balano ya ita da ada nya ama ina batali kusenya masih betu aya menoi fabu keda wa imane keda yo ba upa tenge kami ge ha anda minuri wa da ba aro de ya ita story bagudana ndi awa to ita bagi mutuan ina agida ba aro de ya ita enoni aro de ba bangai halu ba to ita fe pura mai na talikus aro de ba mau ba fauri ana noi fabu ka dage banu ya mala ke anda ibawa wida kata o ini kihi ita fadau li kihi tabe ita ni fatur ge ha me ha anda da uzang aro de balala ba ubi ha ando da oge to bali sang tu lalada afu sai ko balu masilo balani lalaga udan bambaro mo ande ama ina kantus ina ya ita fefu tabe ita amaterologi heha sanolo ya ita same ko da fa abulu babanu rege tu reso musudu laguna mani ba de he baba ngai halawani he balala ba uri da shero mau borome ini ha ando sanolo ya ita andele te bulu banu tunada kuna anda sino mau sambua samati anda bisoko da mai husi balala ba da masala itu more baba abo to badada sino ibe kada more baba hasara dada sino mo lagi kada bai beba aro ita baba mati irege danya fu amatada ta o bua gehi ha bata o kada de ia balala ba ya itolo balana ngade mana sawagala daru maliane soal sino fatina ko yang roi baba abale ge hamu dudu dania batu bali fa abulema fanoloma ia lemenwa baba no retede ngaluo wa alua ge hanya amoni ade ba fadu de magi baba wa urima ti fatera wa urima ni barka materewa ge hanya kologa so aya mur baba ha de yadi